Ia vi ia le atua. Tātou whamanuina pel soafa manu malo le atua. Ia o tātou mō manuia le nei fo i tu la fiafi lo na lofa mno na ngale lei o le ua tātou o mai le o ngā tutonu le nei fo i vai asu. Ia e o lofa pe lava o tātou iai lava i luma au ngale lei o le tātou tama. O lo ia malutia lo tu soifua ia mis fo i so wola. Ia le ua tātou maua manuia mai ai. Ia le nei fo i tu la fiafi. Whawhiroa in whatalwhatu, i o sunga i whawhinga, mana i o lato whatua, ia me se fo i le lo le tātou tunu i lato mwhaina mō mai fo i tātou pokalame le nea whiawhi, ia paanga masani i le tātou o nanga, ia whawhiroa i atu i ate o tau le nei tula whiawhi, i le suafa manu ma lo le tātou ni whaola o Yesu Keriso. Ia ma lo lava soi fo maua, ma lo le langi mama, ia ai, o le awhali tātou titalo, ia tātou o atu ele sina upu fo i o le tātou mta upu, pe ona ele nei fiafi matou faafetaia la ufio le tole tamā le alo ma le agaga paia aftai ua taʻitaʻi mai lo matou ola i lenei foʻi vaega o le aso ia o loo faapea lava ona sologa manuia fuafogaʻu ma lava le aliʻia ona o loo matou faatasi ma la ufio ia viʻi ai la ufio e faavavau lava i mea uma me sili ua e faia mo i matou tatalo e valaaulia lou agaga paia le aliʻia i lau faauʻuga i luga iā te aʻu faauina le aliʻia lou tagata tapena foʻi e momoli sina upu o lau savali i lenei tulafiafi ia o le manai o le manava o galuega ia o le a lava sina faamalosi mo i matou ia ua lava lo matou ola faaleagaga ia tumau iā te oe le viiga tumau iā te oe le faamanū lo matou tua faafetaitele lava i lou fesosoni mai iā te i matou ona lou suafa Iesu amene amene ia o le tātou matua le nana ua e tagaʻi ana i ai o le tātou autū ia e amanaʻia i taʻua i le atua e amanaʻia i taʻua i le atua o le tātou autū lenā ia ua fai foʻi ona o mai ai sina savali ia ma se faamalosi foʻi mo i tatou i lenei tulafiafi o le tātou polokalame o le manai o le manava o galuega o loo mau ma le tatou mataupu lenei afiafi le tusi a le faamasino mai le fai upu muamua faamasino e sfumatasi o lona fai upu muamua ia se ia o atu i le fai upu sfumatasi ia mana ia pe a tatou faitau iai ia si o tatou toe o tasi le tala o ia fata le kiriata o le toa malosi lava ia o le tama le fafine talitane na whanaua ia fata e kiriata na whanau mai le ava kiriata o tamatane ia te ia ua matutua tamatane le fafine ona latou tulia leo ia fata ma latou faiatu ia te ia e tele maua se tofi le ainga o lo matou tama a wa oe le tama le fafine ese ona sola e se ai leo ia fata i ona uso o nofo i le nuu o topa ona whapoto atu ai lea ia ia fata o tangata whaatauvaa wa latou whioai mai ia o i ona aso na tau ai le whanaunga a moni ma Israelu o ina a tau le whanaunga a moni ma Israelu ona watu leo toi ina o kiriata ya ami ia ia fata i le nuu o topa wa latou whaiatu ia ia fata ma liu mai ia ina whai oe mali e ave au ia i mātou ina ia tātou tau ma le whanaunga a moni. A ua whai mai e fata i toi ina o kiriata. E le na outou ino ea ia te ma tuli ia te au ai le whale o lo utama. O le a fo i le mea o outou o mai nei ia te au ina o tinga ina outou. O na whai atu leo toi ina o kiriata ia i e fata. O le mea lava lea ua mātou toi whaasanga mai ia te oe. Tātou te ma liu mai mātou ma e tau ma le whanaunga a moni. Ona e whai lea ma li sili, ye no nofo umalama i kiriata. Ona whai mai leo ye fata i toi ina o kiriata. A whai tātou te fo i ma outou, e tau ma le whanaunga a moni. A fo ina mai fo i lantou ia te au Yehova, e whaia e a u ma li sili ia te outou. Wa whai atu toi ina o kiriata ia ye fata, e whaafafonga mai Yehova ia i tātou.
Pe a fai mātou te le fai e tusa ma lau fitalinga. Ona ole o ye fata mato e ina o kiriata, ona tofia lea o ia ele nu e fai ma le sili, ma ave au ia ila to, wa faiane e ye fata ana upu uma, I lumo Iova I me sepa. Whamanuia le tua e tusa ma le faitawina o lana fiong pa ia, ia te pelevi inga nei maso uma e o le whaavau e whaavau lava. Amen. Ia vi ia le ia o se tala fo iwa, ma sani ai tātou. Tala foi sa fai mo meu fatino nga ro ka mai ki lava I tai. Ya o to e au mai ele nganga I lo mafu fau le ne yaso le ne tala. Langa o vaenga I e tupu soifuanga. E alu lua se mafutanga o matango fie. Ya le tai mi to e fale tonu e. Ia o le upu fo ile le o masani ai tatou ele le ya masei fo ile le. E tangata nei o kiriata ia nawa e whaafonga mai pe ona whaitawina. O le tama le whawhine no futani. O le tama le whawhine tali tani. No inga iei ia sesi whanau a kiriata. A tangata nei o ye whata o ia o le tama le whawhine tali tani. Ia o mea lama tutupu I tutono ahinga. Whapewe kai ie le kupu yo Israelu me ie le tupu I tono Samoa. Wa mele tupu tele ai si tatu tulu me whape nei. O le o a foi nei o whaupunga foi nei wa masani ai foi lau whaafonga mala whalongo. I mea tutupu foi tutono si o tatu tulu. Ia le mangu ai foi tutono tuspa ia. O me foi tutupu ele ni me foi. Pela ona e whaafonga ma iai mai si lo fia foi tala. Wangale ngaina ye fata e isi o na uso. O na uso moni e uina ese o latu tina. Ai tasi lo latu tama. Ale wangale ngaina ye fata. E o na uso ia po ona step brothers. Ole mela o tu. Ya anyway or half brothers. Bole ali ta o tangata ole uso nei. Ole la ua angale ngaina ye fata. Tano fai. A esele le anga upuma ma e fai tau ti esele ti ngao nei fa matalanga na fai atu e uso ye fata ya ye fata. Na pe na fa fonga ma ya fai mai. E tele maua se tofi le ainga o lo mātou tama. A wā o oe o le tama fa fina esi. O maka o ai o le a fai e ngai fa matalanga. Talo fai loto nuti mo moia. Na te ola fatasi, tutupu fatasi, a o le nei wanga le ngaina. Po ani tūranga o ani winga o afo ini whamatalanga, ua totongo ane ai nei whale tonu I totono le ainga. Ai ei le tali tonunga, o le ua mātutua fatasi, rona winga o le sa manai sa lelei lato maftanga. I lo e li sawa ki Apollo le o sawa li ngiva I keimi o sawa ya ka whapea. O le ale manai o se maftanga. O le ale mawhanawhana o se maftanga. Ka uma fai ar ki Apollo e fai singanga fo I ku ka nepe e se mea ua lelei. Hallelujah. Lela ua wai whafonga I le ti ngao nei whamatalanga o fai atu ia ia fata. Anu ese malamatu a inga ele oe o se kama o se ele iso kofi e maua tutono le ainga nei. Langa oe o le tama al fine ese. Hallelujah. Ia le tua. Ele sua malie, ele taunga malie. Ia o mamuni upu o tutono le lotolo na tinga. Ia le li. Ia ona fai mai tatou au tu e amana ia I ta ue le tua. A fai mai tala fai salamo. Wala talata mai Yehova ye ua loto momomo. Wa ia faaola fo ye nuti momo ia. Hallelujah. Wa ia faaola fo ye ua nuti momo ia.
ia le e iai fo'i nei sivaenga e tutupu mea ona o ni mafuaaga tatau ai e le o tala feagai le mafaufau o tagata e iai pei foi la o le agaleagaina fo'i o Iosefa latou agaleagaina Iosefa o le manatu lava o le tagata ia ua matua sesē a le mea ua tupu ia ese fo'i ma le finagalo o le atua ele na au mai ele manatu le e amana ia i tāua e le atua. Hallelujah. A tanga ia e fōringa mai e fata ele o se kamai ka ngaka i e fata o ia o tangata tai au. Lona winga ele o se tamai tangata ua ilonga o se tangata e matua i amana ia ai ua lea amana ia o ia i tutonu e lona ainga. Hallelujah. I lola li taimi nalu ese ie fata. A fai o ie fata o ia se tangata aloa ia o ia se tangata tai au o ia se tangata ilonga o ia se tangata lau iloa o ia se tangata toa. Ai te iloa oe o i tatou te iloa ele wha maua lano le loto ie fata le taimi nalu ese ai. Fai mai o ia wha poto tangata fata uvaa. O ana au me mamai ia o tangata le tau uloa. Tangata whātau waa, o tangata le tau uloa, o tangata le amana ia. A whai mai o whapoto i e whata. O nana kampangi ia mai lātou ia na lātou whaiwhai mea whatas. O inga ua le to e suru i e whata e alu i ka whao i ka ngaka mau mea ma tangata mau runga. Tangata e tala whea ngai mai ia. A ua alu i e whata whai mai ua ta whao i tangata mai ua au mea whatas. Ma e matangata whatau wā. Eo kai me lea mga ia i oe tangata o loa inga. O loa ma fau o matua no more hope. Tai me lea mana ia i po o tutono o loa inga, po o tutono o se mafutanga o e iai, po o tutono fo i o le lua ia mafutanga whaale wō. O le tai me lea mana ia i oe. O loa ma fau. O oe a stangata i lea o ngā o stangata whatau wā. Ai tasi an tangata lai amana ia ina oe. Lai amana ia i tā ua i lea tua. A wā ngā le mea wane i ngalo ia te i tātou. E iei tai me lea amana ia i tātou i tangata. Ai amana ia tā ua i lea tua. Vi ia le li. Hallelujah. Pe an fai mai foli salamo e lusu fitu fai pasipuru. E ui lava ina tu ua o e lo ta ma lo tina. Ai ta lia o Yehova. Tono nei te whaafonga mai le nei a fiafi. Le manai o manava o ngā luenga leo wa momoli e tue se au mo oe. Ma au foi o ani me o tutupu ilo tā vano no fwai. To tonu o tā ainga, to tonu o mafutanga, to tonu e kalesia. A whai walea mana ia oe. A whai ua vai maua lano tangata i ate oe. A whai ua le amana ia oe tangata. A wane ngalo i ate oe o lai amana ia oe le atua. Langa ia nisi tangata i o iao lato o langa i mea le tala whea ngai. Ai mai oe le alua i le maua lano le mea o ia fata. Whai mai ua ia wha poto tangata fata uvaa. O ana au mea mamahe ia o tangata ia o talatala noa iai. Tangata i lea mana ia, tangata whatau wha, tangata e vai maua lalo iai tangata. E le te au mai e le nganga o le li i le nei sa vali le nei fiafi. A whai ua lea mana ia oe, a whai ua vai maua lalo tangata ia te oe. A wane i ngalo ia te oe. O laia mana ia mai oe le atua. Fea na i ula iai le wha maua lulunga o. O le awali ia ngala kukulia i sia ia e fata. Po uso fo io e fata. Fai. Wa kuli e fata. E vai a kuroa wa si kau mai whanonga amoni. Ia o lal me utupu. A tono lau koe ngofo mkaka ngofe mai tole. Ia wala kuli furkam. A kukei roko mea pala aia.
Isi me ko ke mafai a ko ngole ko fe ka wai da ko dango upu yo tai mi fa pe. Se vai a ko para ai le la ko ni ka mo le o yo ka ko fen ku ko ka ide le o ka o yo ka ko fen ku ko fa sanga I masala. Ya le la nai ua na toi fo ia ye fata ma toi fa ma walalo ia. Na ngai ye le upu fo le mal moanga ngana se o tatu o tunu e mu lo le lima. Tapa ile office. O le asa ino yai. E ke koi ua yesterday. Te al kala o le yopu. O le mea na o ino yai o koi ua yai. Ia le ali. Awane I. Hallelujah. Awane I ya amana ya mana tua yo tama fo fau de savali o mana yo mana vo nga venga ne fiaf. Pele amana ya ina ita ua tangata. E amana ia ita ua ele tua. Hallelujah. Le ana toi ua yai fe mai ale. E fata sanga uso ye fata ila tu sanga le anga ya ye fata. Au fe mai maliu maia ina fai oe mali I ave au ia I mato. Ina ia tātou tau man whanau ngā amoni. E mana ia le tali malama ye fata. Ile na utou ino ea ia tau matuli ia tau ai le fale o loo tama. Hallelujah. Ole a fo ilane mea wa utou o mai ai. Wa utou o mai ai nei ia tau ina o tinga ina utou. Hallelujah. Ia kako wa aila ia. Ia wai ngai lo por su engos kof pure ngu nge vai kemi ine na fo vai tai sese pule le nga lenga nga we ave ese ye faka ke o kofi pure ngu be ke o foi pres ke pe ke o foi pale bio isala e lu foi vai ke por alto langa o yai ia no fo ai ngai to no Israel oi nei lo por mele nga we tuli ese ya wa to ya luale tu to e mai a fai anga kuri ese o ye faka sa ka nga pure sili sa ka nga ni sili I le no ya wo e uia na turi ese ko ya luale ai o ya ka nga sa o ya ke ni sili ya e te mele amna ia ita o e tangata ala ya mana ia ata o e le tu to e mai ya ye fata to sa wa fa mai sa we fai o e mali sili ya te mato Oe, le si fe au mana ia le oso mai. Fa maua lunga o le loto le tangata. E fa maua lalo ina. Le fa maua lalo le loto ye fata. Le ua toi fa ea ina ye fata. I le I fa pena tani tuali maina ye fata. Ia le tala au na uso mana o ngau na uso fe mai wese. I le I fa pena fa pe atu ye faka ku kere kuria o fale ni o fale wa. Ole ai ngor tama moni wa ulu ke ngofo ai. Ni ai sa tu la ngu ai e fata marwese. Ole loto fa mawalano. E fa ai ina. Yo fela au ia ile wali inga. La ko fau nge ile mele anga iskamo ye fata. Ya le oto I ua ia. Sa we fai o mali sili ate mato. Yo ingo sa o se mo fai ye faka. Nel me lenga ko fai fa pena unga ko kiro ko kipala ai ala me ko kuria ya. Wala. Ya fa afta ile tua. Ele tu la fo ia ele tua la wese ye fata. Ma nia yo fa ya ona tele tala wa yo o lava ile tautonga vo ile ye fata. Le na ofo ina to isi na fine o se wa I o fafo mai no fale o ile na yo si taurang. Asi si tato mata o pule si fo tai mi tato fa wa to ile na ile. Ile o singa taulanga male tautonga ye fata.
ai ona o sa vali ai mo tatou le nei tula a fai le amana ia o tangata ona ingalo ya te o le amana ia o le tu fena ia le amana ia ina o Josefa ona usu lafo le lua anga le anga ina a le ivi o le toto ma le ano uso moni fana nau le manava etas kasi kama ayanga le anga ina fela o ia ia na te lor tala le ana I ua nga ko sulu ya Josefa ma la metu bo ko ifo ya Josefa ele tai me tupu ai mea ele tala fe ngai le mafau le tangata ai o ina la a wala ai le sa vali ma le fina ngalo le tua ia le me la fina ngalo ia le tua a fai wale amana ia ina oe baba ai le tua pe la se me o fina ngalo ia le tua langa ia le fai upuna na o mai fo ia tala fe ngai ya ma tatu sabat fe mai fatali tali tu ia Jehova ina loto tele ia e fa malo sia fo ia lo loto ina fa tali tu ia Jehova na mo tsala mo lu sufitu fa kusuma fa haleluya vi ia le tua sina tatu sa valina le fiafi mana ia le loto mau lalo na talia ye fate o ia de tinga male o ona le me o ia fa matalanga wa watu ya te ia ai sa talia I lona loto mau lalo ia sa valile le nei tu la fiafi mana ia mana vo ngalwenga te tonu ale loto langa o me nei o me tupu a faia o ai se tasi o fa fonga ma ne fiafi lo tupu ai ni mafatianga fa pe e fa mel fa salamo fatalitali ya Jehova ia le me tau ia le tu al mena fatalitali ya Jehova ina loto tele ia e fa malo sia fo ia lo loto ina fatalitali ya tu ia Jehova mai lan fa yunga le tatu mata umpu ona ole o ye fata mato ina o kiriata ona to fia le o ia ele nu e fai mali sili ma ave au ia elato o lesa tusi lima yai o lesa manatu fata uva yai ya ala o tu mai ave o ia mali sili ya te elato ya fa manuia le tu ele ne fiafi sa vali fo I ua mori mai mo tantou ia tau ina ia urulu mata folaui fina ngalo fo I malang loto ia le winga lo loto le fionga pa ia le tua ia fa manuia tele le tua wa fo ni lava singa o toyo le ne fiafi fio inga fo ilunga o tele me se fo inga wenga tono fa fa inga wenga yo maftanga fo tono ainga maftanga ai kalesia ia sanga ia pe le nganga o le tua fa manuia ia to pui la vai le fa fo manu fale ia fa manuia le tua le tato fa fo fa tele la fa fo mai ia le fai u tato maftanga sita fa taita maua mai ala o pu fola mes fo se fa malosi melo fiong pa ia e tawala tu le manai on manavo ngalwenga ia talo I lawo fio ia fa pe lava ona tatu au pe mo e te meluti ale matu savalinga ia matu te lo ia o ro e o nga to tonu I fainga ta o le soi fanga nei tu mau ia to ele vi inga nei maso umai o fa vau no Yesu te riso lo matu fa lon swafo matu o le tuine fa te tama ia o Yesu amen amen ia fa manuia le tu ele ne fiafi ia ona swafo Yesu so fu o me imlu